Pinidak nilitum jutang sai hampir long jasmat chengbong lang si gua klam long rangke amai kang ni nang kok mate ke phaponang kok alam the ke akapre alam the do e jasmat sonia alam the putak sendil tum pini bang so rangke amai bang phalo lasi ke chengsia bang ke pining la bang so kar jutang song atum pen katalon pon risunim so rong aje KYF indeng phokep sertalin la bang so sengkan karcu ponalong nilitum ladak jengkha hawara mai hin pen pustame nilitum tarik krehni pen krisir kep anilitum hadak taralang solong si kacepate pen cenglok juta ngaparman kacisong long nilitum hadak cerap citu dunlo si hal bangso cerap citu long wangdet pen abangke pini nilitum ladak hawara mai pen kili dunun hala bangso aja kong abang penang hampang asong pen cenglok ladak hawarang kang arlo jutang ka cenghon ke theke ding atum nilitum phan nang cerap citu dun abang putum do se alang litum phan pini bangso mai pen achuru ka pajir kang tung nilitum dolo asi labangso angbong pen ladak nilitum kupli constituency angkang arlo kedo board a chairman ake hai tum semet pet ake hai dhon sing dera sanghu pen cenglok board a chairman ake hai sarthe ramsa sanghu penan parasitame jengkha municipal board a chairman ake hai sarsing phangchu sanghu alang litum thedung nilitum hawaramai phan nanga charap chitu dun bangso kedo pot nilitum kar bijutang song ladak jengkha hawaramai tuma hin pen alang litum bang thama phan minga klong pen bangso gur bang thur pen kachuru pajirlo la penan parasitame bangso long nang charap chitu dun thu ako hamphang song utum du thulang jasemet kar bilamera mai pen chenglok ladak kheruni youth front penan parasitame film society etum pen chenglok ladak farmers association bangso song utum pustame dak nil tum hawarama etum phana charap chitu dun do penan parasitame nutin bang phu phanil to amen jongpon er ne pustame penang nil tum hawarama atum la bangso keklem kedam along jutang farman an se pirthe dorbar long klang nang lang pula bangso kama thapen jakong horang pen cenglok bidi sure la bangso nang charap chitu dun pot alang litum phan doan nang charap dun atum phan pustame nil tum hawarama etum hin pen bang alang litum doan phan charap la bangso ke do pot nil tum hin pen ningkang sam akachuro kandom si sipi pajir thulo pen la song bong pen puthot inu da bang phu phan nang charap chitu dun ning kang samjin ke do abang phu alang li karbing long autonomous council long abari IEM lo ke hai bajong tisu pustame il tumhan penang hedung isinang ka charap situ dun tumhan dolo la salang liphan pustame il tumhin pen ke suri ning sam kasuro kadom se bi pajir lo amasi la hamphang asong pen cenglok penang akit he giding tumhan il tum nang charap situ dun pen si pini bang so mai il tum besen pen pachun long lo puisi ang thek bang sik lang lo sita bang so kapachun along ningduk meme la pen alam the bangala buson lo ladak ili tuma phan la bangso ke klem ke da malong kilun ke kana long nang charap chitu dun weg nang jihala bangso ke theke ding tum ili tum rat pen kapar ja ba ke theke ding tum ke nut bahini abang putum nang charap dun de tum dolo sila bangsong bang pa nang charap dun de pin pu ke cheng si amen kapak lang tum pulotang te labang ke kupli constituency long IMC bawon kumara bang ke bangso rong aje ke ceng pen kijul an kapachun long pustame alang li hin pen mangat hang nat kacarap chitu tawi pin lo posi nilitum hin pen mangalang lindug lo lapen alang li asom thot tak si ako dadak VDC chairman akah baburong long phat pustame lo bangso rong aje kapachun long mangat hang nat alang li hin pen kacarap chitu awi pin lo pusi nilitum klar dak pen bangke ladak hawara arlo ke do arat pen cenglok solang do karbiara tum ana phanta nilitum hin pen pachini lo ate alang lituma bangke litum karbia jutang phan la bangso kaching thurnai pulong bangke nangamat haduna bangke asap ta we pina posti kewang jilangari bangke laposon abang pu litum aham phangalong jongsi puthot alang litum khayamen pen jongsi karjabji kamat had do pulotang halo so por bangke litum rat sing sainang pu bana bang sing litum hindan mangarti pingtung lo lapen alang litum la bangso ke klaim kedam along nilitum akeong dung nil tum la teranga mai tum do la si teranga mai tum pustame along alang litum la bangso ke klem kadam along bangela tum ke jutang ka cheng hon abang pu gali pu bang nil tum ke jong dun ji phana bang ke nil tum hawara mai bangela ke kachisik dolo pusi pinya mai pen bang klar tak pen kachining tung lo
Karbi dalam dora terkan kangsi karbi ningkan kimi lepen jutang kardom paji riglo litum karbi jutang asong dengka hawaramai kong tunbang rom parsang pen stame enang lam te paji rimilo solong kiru donason siman po dak ningkarong kami mimi alam te ni stame jongdam ba pudam itu lepen ning du alam tame nilis tame paklang itu ningkarong mimi alam mange puhulo nilitum sertalin ningkan pokyap ke pleng long cepatnya dunia pan dunun undaji sitame litum karbing long autonomous council ACM sar liram long hang sitame litum han thedung akerap nang pidun pensi litum cepatnya yang dengalong an sitame hangat ke sung ke boya wepen kedama teng litum anam hidumi pen litum dak cepatnya bang kubang pian sitame mesen pen litum hemhum matalang litum hem cerab long lo dalang lipan dak jutang asong dengkha war pen sitame suri ningkang sam kacuro kardam pa jiriglo lapen la solong sitame litum karbilu charli asong sitame central committee pen jenglok dak regional committee inglong pho pen jenglok dak asong hampang asong ke putali karbilu charli asong omlo talang litum sitame nang cerap cito dos pensil litum pacunun lo semo hajong alang liki jong longe ruidun delo ningke oi mi melam thebangke alang lipen ponlo si karbi ajutang ili tu pirthea dorbar long ke ponji mate pirthea dorbar long kapale dun dunje hot ili tum kacedang hot mupen alang like jong pon abang puatum ili tum alang litum jong si ba pawon kumar jong se emisi kali pulut alang lipan thangna teli tum ki ponji alam thea be thangna teli tum alang han kacudin ponji alam thita be sitame normal ke alang libangke ili tum 7 number public constituency IMC pinak public representative pinak si alang li arpu bangke khe dhorom ajati alam cipu pepin ben si alang li abang putin phan asong tina phan ba dhorom apan sta alang li kacera pacitu bang donai nona bangke ili tum phan ke nangkelang dun rem mata ili tum jutang apan nang pin rem dun bang ili tum jong tu ate alang li anun along katniye do lasi ili tum alang li pen face to face mede totrong men selang li pen cethan la solam litlum cipui balam awar sai samil tum ri sitame alang li nang se tonga he lapen litum apatai sami konteks sitame alang li nang respons abe alam thebang la helo je tuningan ingkan same alang li pen lakpho hawaramai phan kipi ke pajir do pusi alang li anu phan alang li kacithan do ise central committee phan ta kacithan do lapen ke theke ding tum manta alang li kacithan do lasi ko marabang pu ari deng si komentuar ni si hawaramai phan lakpho alang li kipi malabang ke lindum la media bitung long si ninjelo la selang li media long si thak nang ko komari deng si alang lak ko pima la ben komentuar ni si pima hawara maya pan la ben non setamen iltum sertalin kat along kecepati dunia pan dadak rehasal do bong husami sang kuntelisi ipipon pidun lo mate rab dun lo polang li inut mahini ke theke dingang no alang li ninje la setame media bitung long mate pini press meet long alang li pan arjung tu la pen alang li nang thak hede ji pusini lima tha setame jong si alang li pilong pulote thak ni media long je komari deng si alang li sang kuntel sin arang kelu dun ma mate komari deng si kipima la mangke media long si alang li pan arju iglo la mangke ning duk lo alang li pipi nilitum kecini anu mangke nilitum ta charju lo la hawara mai long klem rapet dam rapet mate la sertalin katalon so celebration committee pen samil tum charju lo de MEC sapen ilitum hanang pipajir duluma bang putin tame pulo abi kasi alang li jong sinang rab long le pulute alang li ke theke ding tum long sepa me seni pansi alang li la an ka cerap alang li ke jong da mate kan ngi pusen tum ka ci pindaki lasi alang li phan la bang ken tum ka pin rem si ka pin rem lo la soda pen pin rem lo la pen alang li la an bang herak nahi polo ili tum hawara maya long thangnar ka cerap be thangnar birta nang si ape pen alang li sertalin ka talon along mate VVIP a thengno mate litum ke theke dinga thengno pangke alang li karbi apindeng sing thang bansi alang li aprang sikido si alang li bangala bang chitherak ni jong sia hoppet alang li ninga klong pen alang li ningke hangdu karbi jutang ta pirthea dorbar long padot paklang dunang pirthea pachini nang polong yung si alang li hada ka klang duna teng pen yung si alang li aning inthir jir plote dak nilitum ka sisi ka jedang mate dak hawar pen kidun so along ake sung ke boy sami alang li nang birtanang siap ni polo asi alang lipan mangke nilitu mangke khai ajutang ahutur posi budang itu athela ke nang pin rem dun nangkang nek dun coy tidun niret kali hadak mangke alang li cepak lang dun alang li apili ke dotal li aprang ceklang dong abang si alang li
klang dunwer kasi labang ke alang li labang ke terak ni lapen muhe jong same sekretari ta jong kono ilitum arpu aviation ilitum be BDC chairman stame baburam rongphar alang li jong si BDC chairman kali plot alang li pan itum thangnat ki puponi ave lapen sistame alang li pan ilitum judin pon pe deji eta alang li arpu ke lahilo ke ente dak judang asong pulilo kapre kalong postame alang li cerap ceto bang donang po alang dak tangka mahapido nei pola me alang li birtan ke chabu nei zaman non thangna tak cerap ke ceto tawe lapen birtan ang ke cerap tawe langsung posin il tumbang ke hawaramai pen sistame alang tumhan labahini pan bangke pinrem ponang kokor lasi ke bahi langar ni sistame alang li tumatha dak longri kre ni sarabe mai sta alang li tumhan dia nang jahang ni media thengno dam lapen ningjelo keng op che thon pen sil tum sarabe mate habe tum long khorbom kangle dam husrame alang li tumhan bahini bala MSC panalang itum longri komiti pen chudin lo labang kenang li chokchi athe nil tum aman ki pinai aman ke thenai habe along mate ronga sar long nang li teng op chi plok le pen nang li hormai kang li dam ke hala so bang khu phan nang li telang rem pate ka pin nang li honman ki pi kang tumte ka order kang tumte polam nang si chudin lo sita bang thangnat ta ma thathe la pen dia chhang he son sialang li ma thalo la ke lang plot pilo la tum nang ke claim dunun po pilo nang claim dun thek po langsung bang sialang li ke ma thaduk sini tum bang jong tung apen non samil tum isias pen sita me kan ninge long sita me alang li ma thata hai je thangna ra ki sungabe da tum na pa siksa kondi alang li ma thana yi apen nil tum ka sik dolo alang li kar biar rong dam lo plote hada ka bang ke piki ik se alang li thek long po laso asai bang nil tum non ni prang ke bang lang bang ke MEC Pawan Kumar rong si dam plote kar biar rong bang ke alang li ke dam mai long ke piki ik bang klang po si alang li tum lan jong si ilutum ke ching hondu jutang ching hondu akar bi tum bangke niltum kan ye long bangke ke chok che bang nang tum ing saing non sitan niltum bangke ningi pung ningi siksa bangla hello ilutum thedum ajutang apan alang litum mate Pawan Kumar nang pin rem dun baburam nong karang pin rem dun makan tum ning duk lo pen sodak pen tum alang tum pan KCS je khawara mai pen bangke alang tum pin rem pon